Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 18 tarík Epril 2025, cúkkurbar. Duniya bórot asé de tamam nosóli asóli Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar Rohingya koumi zoruri hóbor óiye de, maincóre perecanit, nofsiyati biyaram, matlab dipreconot félaiyaré mojnun gorí féle de hoyekkán cise. Foila ek lombor óiye de goribiye, matlab gurbote. Dui lombor óiye de zorurot sára báfaye. Tin lomboror mazé koume, samaje. Sair lomboror mazé femiliye. Hás gorí Rohingya koumor bútore e sairgán cise beggúlunore dipreconot félaiyaré gom manúic mojnun gorí félaiyé de. Hás gorí ek ekzon ekkán ekkán cisor mazé mubtala así. Zendilla kessú manúic gurbote, hás gorí e zalem terrorist Mog bagir cíkar boniyaré ziín esmagiling dalali ókkol gorér, e zalem Mog bagiye boro moksód fura goríbolla, Arkanore Rohingya sára Musolman sára dec banaibólla, foila Rohingyar jowan ókkolore, taalim yafta, buzóiya elomdar ókkolore foila torika banaiyaré oddók furai félaiyé. Yar baade ar oddókore óiya noóiya ilzam di ziyól golai diyaré hótom gorí félaiyé. Ar oddókore dóri nizai kidnap gorí gaib goríyaré hótom gorí félaiyé. Ar kessú basi asé de hítararé ehón bidecór Thailand, Malaysiar Rengunor lalsi deháiyaré Arkanottú furai féler. Fúañti fúañti ehón Bangladecót asé de kessú Rohingyar nojowan ókkol ar Rohingyar youth, student, talibe elom ókkol iíno furai féler. Ehónor report mutabek muhajirin Rohingya kemor mazéyo e zalem Mog bagiye dalal ókkol diyaré manúic ókkol toiyar gorí, hás gorí nojowan ókkol Thailand, Malaysiar rasta báiyaré nizaiyaré hálaf gorí féler. Ehóno lak lak maincé endilla kucíc ókkol gorér zaibo góilla bicí dhoilla torika loi Mog bagiye esmagiling dalalilla manúic ókkol fit gorí diyé. Héçe bútore hás gorí Mongdu Daily Newsor aijjar article mutabek muhajirin kemor mazé ziín nojowan fuain ókkol asé, 2017 lóti ehón 2025, takriban 7 bosór, 8 bosór ói zargói, baadeyó ekzon ar zonor muhtáj, hár woktor mazé perecanit, dukkót, mootor dhor, yar baade gundagirir dhor, aró dhoilla bodhoilla mosola loiyaré beggúlun dipreconot fori giyé goi, matlab zinda lac boni giyé goi. Hén halotor mazé faida tuli e zalem Mog bagiye dalal ókkol diyaré manúic ókkolore, hás gorí youth jowan ókkolore Thailand, Malaysia, oinno baár decót Yurupot zaibálla endilla kontrol gorí, but bori lizar goi, lizai baade 100 mazé takriban 10% foóñsileyo aró 90% doriyat ar murat ar ziyólot endilla halotor mazé hótom ói zargói. Iín mustokil Mog bagiye banaiyé de ULA r matahate esmagiling guruf ókkol zaga zaga banai diyé, hás gorí Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé. Ehón ar uggúa esmagiling dalali cúru goijjé de kemor mazé, nizor farat górot Arkanor mazé zaiba gólla hoiyaré endilla uggúa dalal niyalai diyé, ze dalale alok alok dam ókkol usól goré, Thailandolla dhilla dam, Malaysialla ar dhilla dam, endilla Bormalla ar dhilla dam. Iín beggúlun gorédde Mog bagiye. Iínor fúañti kessú endilla Rohingya dalal ókkol ar Rohingyar zalem koumi gobdar ókkol asé. Héçe bútore moloi mastor óti taalim yafta buzóiya mazhabi manúic. Tamam malumatore ekkattha gorí Mongdu Daily Newse leikké de article fottí ekzon Rohingya foróiya ókkolóttu forónsa, buzónsa. Fúañti aró dorhás goijjé de, iínore rukíbolla fottí ekzonottú zimma asé, fottí zone zimmadari ada gorón, take gujja dóri ziín e zalem Mog bagiye gorér, híinore tuwai fai, híinor mukálefotor mazé fottí ekzonottú hók ada gorónnan zimma asé en hoiyó leikké de asé. Motolob, Maincé maincóttu fottí ekkán ciz hári loi félai fare dé, mogor mukoddor, nosíb honikké hári loi no fare. Ruáingga koumottú hían uijjónto hári loi féler, hétolla niyot hoóde hían sáf óiye dé óile eddin no eddin zorur kamiyab ó. Zodi niyot sáf no, niyotor bútore arek dhílla arek dhílla asé dé óile, Allar górore háte dóri hoj umra mukammol gorí baade yó háli háte zargói dé asé, mogor niyot sáf óiye dé óile górot táiyar yó nizor tokdir nosíbore bodoladde lak lak asé. Hétolla hás gorí onorara Ruáingga zatittú zorur yián buzón sa, nosíbot ziyán asé hían zodi Allar hañsé pak sak kobul óiye dé óile, hámaka zedún ciz giyé goi hárái felaiyí, yá musibot, perecanir dukkór mazé mubtala así, ódot táiyar yó Allaré dóille, Allar hañsé ruju óile, toubá goillé Allaye beggúlun hál gorí fare. Mogor híinor hál goríbolla bóliyaré Thailenot, Malaysiat ar Rengunot, oinno Yurub decót zaibolla bóliyaré kucíc goillé, zodi tokdir nosíbot nái dé óile, góttu niyoliyaré no fanadi moot kinne fán ói zagói, zendilla 95% uijjónto Ruáingga ókkol héndillar mazé tobá borbad ói zargói dé. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, ador muhábbot bicí boro ciz. Ador muhábbot dui zonottú ek sáñt óiye dé óile, hítara dunú zonoré duniyar mazé honó musibotor tufane, honó perecaniye rukí no fare. Mogor hé dunú zon afosor mazé ducmon óiti sirif ekkán ciz, hían óiye dé golot fehmi, golot buzábuzi, ziyánor zoriya ezzon arezzon loi kúnakuni, maramari di thukura thukura ói zagói, ziyán Ruáingga koumor bútore afosor mazé borbad óibar sobob boinne. Hétolla hándani nosóli ar behándani botnosolir forók óiye dé. Nosóli hándani óiye dé óile tuáñre hámica hóusla dibo dé, hímmot dibo dé, buddí dibo dé. Zodi botnosóli begairoti óiye dé óile hámica tuáñre perecani, ocánti, noiya sóic, golot malumat, misá jút hotá iín cíkai dibo dé. Zendilla aijja hoyek bosór lóti dekór Ruáingga koumor somajor bútore hodún manúic endilla asé, ziíne 24 gónta Ruáingga ókkol perecanot táfan, hóufot táfan, ekkán noóile ekkán musibot nuailé yó aiccé fán, yá misá hotáre hók hotá banai, dhoilla bodhoilla purbogonda gorí, hás gorí intanet, sócal midiya estemal gorí, WhatsApp yunibasitir mazé endilla ekkán mahól hálot foida gorí dé, ziyánor zoriya takriban 60-80% manúic hían loiyaré híkka báfiti báfiti diparecon, perecanir mazé ai zagói. Ar kessú manúic endilla asé ziín bicí hom manúic, hámica hímmot, hóusla ar gairot ókkol de, ziín ódode WhatsApp ar endilla sócal midiya estemal gorí. Mogor somajor bútore ektelaf jayez, ektelafor zoriya sóiyi adde golot fehcán gorí fare, mogor ektelafor mazé forók asé dé. Nizor koumor borbadilla, nizor koumore háraibólla bóliyaré ducmonor fúañti zodi ducmonor sófor mazé tíaiyé dé óile, yián óiye dé dhoóñr munafeki, begairoti, ziyán akseriyot Ruáingga koumor bútore hálot hían asé. Hétolla mozlumor bodduar zoriya zalem zodiyaré hálak óito bóliyaré zalem loi mukabela goríbolla hókum honó ottór mazé Islamor mazé nuaitó. Motlob, Allah tabarak wa taalar mukaddos kitab Kuran Córifor mazé lofzó zikir nogoittó, lofzó zikir goittó dé boddua dibolla. Héndilla ayat zorur tákito. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, fottí uggúa larái ducmon loiyaré zitibólla bóliyaré loçé dé, mukabela goré dé noó, baás larái yiánolla goré dé, bolke sóbut dibolla, dolil dibolla. Ducmonoré toré honódin nocútthum, aññí tor mukabelar mazé tíat así, tolloi zorur mukabela gorí toré hótom goijjúm, hén hoói dolil sóbut loiyaré ducmonoré sobok dibolla. Yáyo Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor bútore jamaati báiye 24 gónta dolil ó der, sóbut ó der, nizor jan ó der, ducmonor jan ó lor. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.